Azul fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ass-agi aql-aneɣ le 20 avril, le 20 avril. Le 20 avril, teẓram d acu-t. Bya ma nniɣ-awen-t-id. Iḍelli, le 19, send iḍelli, le 18. Le 18, Mi nɣan Germaḥ Masinisa, mi nɣan Mumuḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ass-agi, le 20 avril, ass-agi ad tili la marche di Tizi Wezzu. Une marche grandiose. Ɣef wannect-agi, xtareɣ une vidéo spéciale i le 20 avril-agi. La vidéo n wass-agi, ad tt-nehdu, ad tt-nbudd i Iqbayliyen anida ma llan. Ladɣa imeɣrasen-nneɣ, imjuhad-nneɣ, ad ten-yerḥem Ṛebbi, wid isebblen tirwiḥin-nsen ɣef tmurt-nneɣ. Imeɣrasen immuten ɣef tmurt-nneɣ mebla leḥsab, d izumal, d izumal i yemmuten ɣef tmurt-agi-nneɣ, ɣef tmurt n Leqbayel. Di la vidéo-agi, ad ɛerḍeɣ ad d-hedṛeɣ ɣef yiwet n tedyant, izmer lḥal aṭas n les jeunes-agi, aṭas n yilmeẓyen-agi ur tt-ssinen ara. Même déjà imeqqranen-nneɣ, imawlan-nneɣ, ma ad s-d-hedṛeḍ fell-asen, ur ssinen ara. Ssnen kan ad k-inin ikker-d Lmeqrani, ikker-d Lalla Faḍma n Sumer, les détails akk ur ten-ssinen ara. Ur ssinen akk les détails, acimi d-ikker, acimi, iwumi. Donc, kina ad ɛerḍeɣ di la vidéo-agi ad d-hedṛeɣ, ur d-heddṛeɣ ara, ilaq-as une vidéo nniḍen tagi. Mais ad d-hedṛeɣ kan ɣef les conséquences. Les conséquences, ayen s wayeg d-tegla tedyant-agi, 1871. Tanekra n Leqbayel. Nekk ad d-iniɣ tanekra n Leqbayel. Ur d-qqareɣ ara tanekra n Lmeqrani. L'insurrection n Lmeqrani. Ad d-iniɣ tanekra n Leqbayel. Axaṭer Leqbayel i d ṣṣeḥ. Nekni le culte de la personne-agi, le culte de la personne ur nesɛi ara. Lmeqrani-agi, d'ailleurs, ad xedmeɣ une vidéo fell-as, ad wen-d-iniɣ ansi d-ikka, acu yexdem, acimi, ad wen-d-iniɣ amek manipulin akk Leqbayel msakit, amek manipulin ifellaḥen, ifellaḥen. Ifellaḥen ur ɣrin ara, ur ssinen ara, ur ffiɣen ara, lhan-d kan d tmurt, amek ttmanipulin-ten yiɛbad. Mi d-yusa yiwen bu ugennur, bu uqendur, dagi ar tmurt n Leqbayel, ad imanipuli yiɛbad. Wa s yisem n ddin, wa s yisem n nnbi, kul yiwen s wacu. Wa s-n-ikellex ad tekcem ar lǧennet, kul yiwen s wacu. Deg tura dagi, la vidéo-agi, ad d-hedṛeɣ ɣef les conséquences de l'insurrection 1871. Ayen s ways d-tegla tnekra-agi. Acu d-yeḍran umbeɛd, après. Après mi xesren Leqbayel. Xaṭer le plus grand perdant l'insurrection-agi, c'était la population. Ifellaḥen msakit, ugaden akk i ixesren. Bon, ibaxixen s ways d-tegla tnekra-agi n Leqbayel. Aṭas ibaxixen i yellan, aṭas les conséquences. Ma ad d-iniɣ abaxix, ahat tessnem s teqbaylit d acu-t. Abaxix d lḥaǧa n dir. Xaṭer llant les conséquences, ma ad d-iniɣ s trumit les conséquences, llant les conséquences positives, nekni les conséquences négatives kan i nesɛa di tmurt n Leqbayel. D ibaxixen, ad sen-nsemmi ibaxixen. D acu s ways d-tegla l'insurrection 1871, 1871? Tanekra n Leqbayel, mačči Lmeqrani, cfut mliḥ fell-as, cfut mliḥ. Mačči Lmeqrani. Umbeɛd Lmeqrani kan ur d-hedṛeɣ fell-as. Ccix Aḥeddad, ccuyuxat-agi akk, wigi yettlusun akk igennuren, wigi ɣ-ittkellixen. Umbeɛd ur d-hedṛeɣ akk fell-as. L'insurrection, semmaɣ-as l'insurrection kabyle, ifellaḥen msakit. Acu d-yeḍran akk umbeɛd? Ibaxixen d-yeḍran umbeɛd, les conséquences directes. Ibaxixen usriden. Ayen d-yeḍran, les conséquences directes. Acu ibaxixen-agi? Tella la paupérisation, la paupérisation, tigellelt, c'est-à-dire ad yili yiwen meskin yettɛici labas, yesɛa les moyens, yesɛa, xerṣum inna yečč. Umbeɛd ad d-yaf iman-is d aɛeṭṭar, d igellil, tigellelt. Ad d-yaf iman-is d aɛeṭṭar, ad itetter deg iberdan, iceṭṭiḍen-is qerṣen, ur yettessilkin, yumes. Wagi meqqren la paupérisation. Wagi d tamezwarut. Tis snat, la spoliation des terres, tukkisiwin n wakal. Xaṭer ma tettwalim tura tamurt n Leqbayel, teǧǧam tamurt n Leqbayel d idurar-agi kan. Netta iḥaz zik tamurt n Leqbayel, tesɛa izuɣar, tesɛa kullec. Tesɛa la superficie n leɛǧeb, tewweḍ akken armi tḥuza-d même si Qsenṭina, ruḥ akka gar Lezzayer, tṣubb-d d akessar. D'ailleurs, tettwalim la carte-nni i d-yefka Ferḥat deg winat, Lprogram-is, la carte-nni, d tin i d ṣṣeḥ, d tin i d ṣṣeḥ, la Kabylie, d tin i d ṣṣeḥ. Mačči d Tizi Wezzu neɣ Bgayet neɣ ciṭṭaḥ si déjà Bouira, à moitié, steɛmren-tt kra n Waɛrab. Akked bien ma nettu les tueries, timenɣiwt, timenɣiwt, acḥal nɣan, acḥal nɣan, les viols, les viols tiyawin, wagi c'est un tabou, ɣas ur heddren ara fell-as, les viols tiyawin, acḥal sxeṣren tiyawin, acḥal nɣan n warrac, acḥal wwin, akin lmal, wwin-asen lmal, wwin-asen insan akk wwin-asen-t. Akked lḥaǧ akk, yeɛni, tuci mliḥ akk taqbaylit, i yenwin mliḥ taqbaylit, d acu? La déportation. La déportation, ay atmaten. La déportation, mazal les séquelles-ines ar tura. Mazal ɣaci msakit ad ttasen si la Nouvelle-Calédonie, ad ttasen ar dagi, ar tmurt, bac ad d-ḥuǧǧen. Un pèlerinage. Un pèlerinage ar tmurt n Leqbayel. Nwala-ten, nwala-ten di les vidéos-nni, ttnaten, twalam di tilivizyu, la télé, YouTube, wigad i d-yusan si la Nouvelle-Calédonie, par exemple. Wigad d Leqbayel, xas akken heddren taɛrabt di la région n Sṭif, et cetera, mi tinna d tamurt n Leqbayel. Wigi qqaren-as anfay n lɣaci si tmurt-nneɣ. Nfan aṭas i nfan si tmurt-nneɣ. Wagi d tazwart kan i wen-d-fkiɣ. C'est une introduction. Tura ad wen-kecmeɣ di ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d acu-t? Bon, ṣṣeḥ, yella weɛdaw aṛumi, nessen-it akk. D aɛdaw-nneɣ, ahan iban am iṭij, nessen-it. Mais llan yiɛdawen ur t-nessin ara. Ttɛicen gar-aneɣ, ur nessin ara. Fkan-aneɣ-d udem icebḥen, nettraḥ ar deffir, kkaten akken nniḍen. Gar yiɛdawen-agi, ad d-fkeɣ yiwen, yiwen uccen aqabac, d uccen aqabac i s-semmaɣ nekkini, uccen aqabac, ttɛici di Qsenṭina, d lqaḍi, d lqaḍi, ma ca Allah, amek i k-qqaren waɛraben, iselmen, ma ca Allah, d lqaḍi, yettlusu aqendur, agennur, tineslem, yekkat aqerru-s ar lqaɛa, xemsa tẓilla, yettẓalla s lɣaci lǧamuɛa. Wagi d lqaḍi, qqaren-as, isem-is iruḥ-iyi, Lmekki. Lmekki, Lmekki Ben Badis. Lmekki Ben Badis-agi ẓram d anwa-t. Lmekki Ben Badis. Lmekki Ben Badis, jeddi-s, jeddi-s n Ɛebdelḥamid Ben Badis. Win akken i s-iqqaren, win akken i s-iqqaren: شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب. Ha? Inselmen, nemnasab akk waɛraben. Ha? Jamais fehmeɣ-tt akk tagi, nemnasab-agi. Jamais fehmeɣ-tt. Acḥal-agi seg wasmi tt-neqqar, ad sṭenṭunen ɣef iqerray-nneɣ, tilivizyu, mais jamais fehmeɣ-tt akk. Tagi nemnasab akk waɛraben, ur tt-fhimeɣ ara akk. Bon, les conséquences, acu nehḍer tura ɣef les conséquences, ha? Les conséquences, ayen swayes d-tegla tnekkra-agi, 1800, tanekkra, tanekkra, c'est le soulèvement, neɣ l'insurrection, 1871, Leqbayel, mačči n Meqqrani, ha? Je persiste et je signe. Ha? Umbeɛd ad wen-d-sneɛteɣ la famille n Meqqrani d acu-tt. Ccix Aḥeddad, ha? Wigagi akk ttlusun igennuren, wigagi d-yusan, ẓran ansi d-usan, uɣalen-aneɣ d iṛebbiten dagi di tmurt n Leqbayel. Bon, les conséquences-agi, ibaxixen-agi swayes d-tegla tnekkra-agi, nehḍer-d tigellelt, la paupérisation. Ha? Nehḍer-d la spoliation des terres, kksen-asen akal. Ha? Timenɣiwt, déportation. Bon, déportation, atan iban, iruḥ wwin-t meskin ar la Nouvelle-Calédonie, neɣ wwin-t ar leḥbus n Cayenne, neɣ akk wwin. Timenɣiwt ahan tban, win immuten immut, immut, dayen. Tekfa la souffrance fell-as, immut, neṭlen-t. La spoliation des terres akked la paupérisation-agi, tigellelt akked tukksa n wakal, wagi d abaxix ameqqran. Acimi? Axaṭer yufa-d iman-is uqbayli, uqbayli n ṣṣeḥ, aḥerri. Aḥerri, mačči wigi d-yut kul yiwen ansi d-yusa, ha? Atta la bêtise i xedmen lejdud-nneɣ. Lɣelṭa tameqqrant i xedmen lejdud-nneɣ, qeblen kra n leɛbad dagi, qqaren-asen des intrus, imnekcamen, imnekcamen. Kul yiwen ansi d-yusa. Win d-yusan taɛmamt, yewwi-d taqendurt, ad iruḥ ad iɛehmuh-nneɣ, ad s-xedmen dagi, ad s-fken lqima. Umbeɛd aɣ-yuɣal d aṛebbit dagi, ɣ-ittmanipuli s ddin, s Muḥemmed, s Leqran, s kullec. Tfehmeḍ-iyi? D acu, amek d ibaxixen-agi i d-nniɣ, tagellidt akked tukciwin n wakal, acu d-yeḍran? Uɣalen lɣaci msakit, uɣalen Iqbayliyen iḥerriyen msakit, d iɛeṭṭaren di tmurt-nsen. Ha? Axxam ulac, akal ulac, ayen ara yečč ulac. Ad iḥu si tmurt ar tayeḍ, ad yeskerkir arraw-is d aɛeṭṭar, ha? Ad yeṭṭalab tin n Ṛebbi. Ha? Fkan-aɣ acu ara nečč. Bon, uɣalen amek xeddmen? Uɣalen ttakren. Ttakren. Et c'est légitime, hein? C'est légitime. Nekk ad xedmeɣ axeṣṣar. Mačči kan ad akreɣ. Ttakren, bac ad ččen warraw-nsen. Bac ad ččen nihni. Umbeɛd takerḍa-agi, uɣalen faqen-as Iṛumyen. Keččmen ɣer les fermes, ččen takerḍa aṭas. Dɣa yella le banditisme, yella le banditisme, meɛna teslam akk yes-sen wigani, rran d ibandiyen, rran-ten d ibandiyen, ah. Ah, kkaten ɣef tmurt-nsen, uɣalen d ibandiyen, ah. Am Arezqi Lbacir, am Ḥmed Umerri, wigi akk rran-ten akk d ibandiyen, ah. Wigani akk ttceyyiten Iṛumyen, au nom de la religion, mačči d ibandiyen, wigani uɣalen d lquggad, uɣalen akk d bacaɣat, uɣalen. Ttakren. Umbeɛd, ça a pris de l'ampleur. Meqqret, meqqret, meqqret liḥala. Tuɣal l'affaire-agi meqqret. Iṛumyen, ils ont tiré la sonnette d'alarme, Iṛumyen. Ah, Iṛumyen uɣalen faqen, ad ccekkan. Uɣalen ttɛassan, uɣalen, bon, ttawin ar leḥbus. Ttawin ar leḥbus, des fois neqqen. Mais c'est pas suffisant, hein. Yuɣal yekker-d uccen aqabac-agi, hein, d ineslem zeɛma, d ineslem, hein. Ça veut dire, netta d ineslem, Iqbayliyen mačči d inselmen, hein. Nekni mačči d inselmen, netta d ineslem. Xas akken ixeddem akked d aṛumi, netta d ineslem, nekni mačči d inselmen. Yeɛni, pourtant, c'est clair di la religion. Gma-k ineslem, ilaq ad t-tɛiwneḍ, ad t-tɛiwneḍ, ad tbeddeḍ yid-s, c'est clair. Tura nekcem ar sujet-agi, wagi yiwwas ad d-nawi fell-as une vidéo nniḍen, ɣef la religion. Bon, wagi, aciyat-agi, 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 d acu yexdem uciyat-agi? Yella d lqaḍi di Qsenṭina, la famille Ben Badis, c'est des pro-français. Ha? Sɛan akal, kksen akal i lɣaci, c'est des propriétaires terriens, ssexdamen lɣaci d ixemmasen, nihni fi xir wiyaḍ. Ha? Yerna qqaren wigi-agi d ṣṣenhaǧa, d Imaziɣen. Ur umineɣ ara nekk d Imaziɣen wigi-agi, c'est faux. Aql l'histoire-agi as-iɛawden akk tamuɣli i umezruy, ah. Monsieur flan-agi, isem-is, uccen aqabac-agi, Lmekki, ula d isem-is d ameɛwaj. Lmekki Ben Badis. Jeddi-s n Ɛebdelḥamid ibn Badis, win akken qqaren cceɛb Lǧazayir muslimun. Baba-s isem-is Muḥemmed ben Lmekki. Ɛebdelḥamid ben Muḥemmed ben Lmekki. Wagi acu yexdem? Ah, avec l'excès de zèle-nni i yesɛa, cciyata-nni tameqqrant i yebɣa ad iceyet Iṛumyen, acu yexdem? Ixdem-d un projet de loi, un projet de loi, ah, Iṛumyen. Nnan-as, ata acu ilaq ad tapplikim i wigi-agi yettakren, ah, un projet de loi inspiré si ccariɛa, ah, yewwi-t-id si ccariɛa. Monsieur, yebɣa ad yappliki ccariɛa ɣef Iqbayel, ah. Netta ad yaker, maɛlic, ikkes akal, inna, ssexdamen lɣaci, sans compter autre chose, bien nekcem di les détails, netta maɛlic ad yaker, maɛlic, meɛna wigi-agi ilaq ad sen-tapplikiḍ ccariɛa. Ha? Acu yexdem? Yura-yas tabrat, d'ailleurs, elle vient d'exposer des lois répressives pouvant s'appliquer aux voleurs de la campagne en Algérie. Voleurs de la campagne, d wigi-agi. Après la défaite-nni, mačči lmeqqrani, la défaite des Kabyles, hein. Ttwakelxen les Kabyles. Une guerre, ruḥen ɣer la guerre, ils se sont pas préparés, hein. Tqazmeḍ keččini une armée régulière, entraînée, sans payer, sans la solde, s leslaḥ, s les canons, ad tqableḍ kečč s idmaren-ik, ad truḥeḍ ɣer lǧennet, tkelxen-as, ad truḥeḍ ɣer lǧennet. Cfut mliḥ ay atmaten ccɣel-agi, truḥeḍ ɣer lǧennet. Yefka-yasen un projet de loi. Projet de loi, ta, exposé des lois répressives pouvant s'appliquer aux voleurs de la campagne en Algérie, signé El Mekki Ben Badis. Voilà, signé, yerna wagi wen-d-fkiɣ s trumit, hein? Ad s-inin balak il a été trafiqué, neɣ akka, neɣ akka. Yella ukessar, yella s taɛrabt, s lxeṭṭ-ines, s ufus-is. Yura-t s taɛrabt. Qqaren-as lxeṭṭ lɛutmani. Yura-t, yestenya-t, ha? Wagi l'ont traduit, ha? Ur yettsetḥi, ur yettnefḍaḥ. Monsieur Lmekki. Bon, tura nekcem ad nwali ciṭṭaḥ lqanun-agi-ines. Akit ay Iqbayliyen, akit, tugim ad takim, ha? Tugim ad takim. Vous êtes amnésiques. Ah, mazal txeddmem les mêmes bêtises toujours, ha? Ata même di les marches-agi nettwali, toujours les mêmes bêtises. Hein? Ils cherchent toujours à prouver quelque chose, les Kabyles. Tu n'as rien à prouver, kečč d mmi-s n tmurt, tu n'as rien à prouver, a mmi-s n tmurt. Iban, l'histoire tban, kulci iban. Je n'ai rien à prouver, ad ruḥeɣ ar Lezzayer, ad awiɣ drapeau, je n'ai rien à prouver. Bac ad sleɣ i lɣaci belli je suis nationaliste. Non. L'histoire est là. Anwa i yemmuten di lgirra-nni? Presque d Leqbayel akk i yemmuten. Usan-d la deuxième position, Icawiyen, wiyaḍ akk serrḥen-as. Ah, tura même les drapeaux berbères, ad wen-t-ttekksen, ah. Ad wen-t-ttekksen i lɣaci. Drapeau n Besɛud Muḥend Aɛrab, ad t-yerḥem Rebbi. Ad wen-t-ttekksen i lɣaci. Ah? Drapeau palestinien, maɛlic, awi ɣef yiman-ik. Mais drapeau berbère, non. Ah, nuɣal d iɣriben di tmurt-nneɣ. C'est très, très grave. Ah, sana. Ad tkecmem ar taluna-nni, Gallica i s-qqaren, site-agi, Gallica. Ad tafem kullec. Ad tafem kullec daxel-is. Ad tafem même la famille Ben Badis-agi akk iḥerkin akk Lezzayer, ad tafem daxel. Voilà. Ok. Amek i t-yura s tɛerbubt, taɛerbubt. تقرير الأحكام الشرعية، جار ومجرور، التي تناسب لصوص البوادي. Leqbayel.